Srang salo Rotonnagar Panchayat bai khopjak amchaio IPFT bai luajijak kaisa panda songchajakha. O pandao nukhung khungbani khorok chinwi voters rok IPFT ni bana romphaikha. Belai khe hambai press media and print media rokno. Tini chini Rotonnagar hatio eba Rotonnagar bazar bar tini, o bazar baro tini kaisa chini omo, chini primary committee, Rotonnagar primary committee ni chini president ni nokhlago kaisa soba wngkha. O sobago kubuni bodol yakarwi chini Rotonnagar panchayat ni total pas poribar ni 12 voter chini party o samil wngphaikha. Bo bwskangni dino chwng baino chini party ni ideology ebong party ni jeta tabuk samung humung choli tongmani chini Gonda Twisa sub division o ba Gonda Twisa divisional committee bai je samung humung choli tongmani, samung humung je tangjagwi tongmani chini jati dophani bagwi je samung humung tangjagwi tongmani obono bo kha phurwi hamjagwi bo tinini simi bwskangni dino chini IPFT bai baksano samung khaiwi bwskangni samungno bo loge rwnai hwnwi tini bo samil wngphaikha, aboni bagwi bokno paiphlaiya hambai. Hingkhe chwng obono ma sago, tabuk je kwbangma jagago nini chwng kwrwng kwrwng jagago nukha, tabuk je chini chingni hai je regional party jara tongnairok bo bibhinno jagago 5 years, 5 years tabuk 21 ni pore tabuk 26 omo wng tongkha, tabuk 5 bosor otikranto wng thangmani pore phano chwng kunu kisu khaijakmani nukjakya. Bini pore tabuk nini election kasa kasi wngkha, chwng tabuk nukjago. Nini khwtwng, khwtwng tungnwi, khwtwng ajer, gamsa kangsa, o bahai rok le pha omogwi chini public rokno aro waisa buka swnamwi, chini public rokno bibranto khaiwi, chini Tiprasa, innocent Tiprasa rokno bo bengai mane bibhinno babe chokranto khaiwi bo aro waisa bwskango boni vote no lagwi aro waisa godi achukna naimani, oborokno chwng jothesto sai manai, karon chwng sai mano je chini Tiprasa rok khwtwng, khwtwng ajer, gamsa kangsa rok bai chini chwng mwthangjakya. Chwng jeta chini mwthangjaknani bagwi chwng jeta chwng asa khai tongmani 2021 o, chwng joto pal khaiye je bokno vote rwgwi chwng bokno chwng sorkar, ADC sorkar chwng achuk rwmani, kintu oboni porinam chwng kunu kisu chwng manjakmani nukya. Hinkhe aboni bagwino aste aste chini jara innocent Tiprasa jara tongnairok bo kiphilwi tabuk aro waisa haino hai chini IPFT o, IPFT ni bana romphai tongo, obo hai khe kwrwng kwrwng jaga ono, joto jaga ono chini IPFT ni bana no bo phai romphai lai tongo. Kaje nok bujina nangnai regional party mane chini Tiprasani regional party mane chwng sudu Tiprasa rokno twiwi no chwng Tipra, chwng agini simino TUJS, bini swkangni je TUJS ni amolni simi chwng regional party rokno chwng nugo. Regional party mane ancholik party mane sudu Tiprasa mamangno o jaga o Tiprasani kokno sanani bagwino chwng o jaga o party hin chwng regional party hin chwng songchajakmani. Kintu bigoto je tabuk je ADC government haphang jara achuknai Tipra Motha rok tabuk chwng nugwi tongo. Bongni party o Muslim ebong nini tamo hwnkha wansa, wansa bosongni borok rok se, bok se tabuk o jaga o committee khagwi bok se o jaga o bongni nini Tipra Mothano porichalona khaimani rok chwng nukjagwi tongo. Kaje chwng jodi Tipra Mothano khai tongmani hwnkhe chwng CPM, BJP ba Congress chwng National Party chwng khai tongmano. National Party, National Party chwng khai tongmano. Kaje obono chwng joto chini jara Tiprasa tongnairok bono joto bujilaina nangnai. Hingkha hingkhe sono kok sagwi ani kokno orono mwthangkha, jotono hambai khulumkha. IPFT ayuk lokthung, chini Tiprasa dopha datino mwthang jotono hambai khulumkha.